Ribuan orang mendengar suara aneh, tapi tidak ada sumber suaranya. Taos, New Mexico, sejak 1990-an, 2% populasi mendengar dengung rendah konstan. Seperti mesin diesel jauh, tapi tidak ada mesin. NASA turun tangan, tidak menemukan apa-apa. Ahli audio datang, tidak merekam apa-apa. Yang mendengar, pusing, insomnia, bahkan bunuh diri. Fenomena sama terjadi di Inggris, Kanada, Australia. Frekuensi bumi, eksperimen militer, atau telinga manusia yang evolusi?